new local sports shop. First, you have some time to look at questions 11 to 16. And do we really need yet another sports shop in Bradcaster? Well, most of you probably know Sports World. अब आप अगर देखेंगे तो ब्रॉडकास्टर का नाम पहले आ गया है, जबकि ब्रॉडकास्टर जो है ये 12 में मेंशन हो रहा है. तो जस्ट टू कंफ्यूज यू अप, ब्रॉडकास्टर का नाम यहाँ पर पहले ले लिया गया है. The branch of a Danish sports goods company that opened a few years ago. It's attracted a lot of custom. Now listen carefully and answer questions 11 to 16. Now we go to Jane, who is going to tell us about what's happening in town this weekend. Right, thanks, Andrew. And now on to what's new. And do we really need yet another sports shop in Bradcaster? Well, most of you probably know Sports World, the branch of a Danish sports goods company that opened a few years ago. It's attracted a lot of custom, and so the A new branch of an international sports good company. अगर आप यहाँ पे चाहें तो उसको नोट कर लें. A new branch of an international sports good company. ठीक है? Right, thanks, Andrew. And now on to what's new. And do we really need yet another sports shop in Bradcaster? Well, most of you probably know Sports World, the branch of a Danish sports goods company that opened a few years ago. It's attracted a lot of custom, and so the company has now decided to open another branch in the area. It's going to be in the shopping centre to the west of Bradcaster. So that will be good news for all of you who found the original shop in the north of the town hall. ठीक है, अब इसने यहाँ पर पहले तो नॉर्थ का वेस्ट का जिक्र किया, वेस्ट, और बात करते करते आखिरी में नॉर्थ का भी जिक्र कर रही है ताकि आप कंफ्यूज हो जाएं. Years ago, it's attracted a lot of custom, and so the company has now decided to open another branch in the area. It's going to be in the shopping centre to the west of Bradcaster. West of Bradcaster. So that will be good news for all of you who found the original shop in the north of the town hard to get to. ठीक है, अब इसमें वो पहले ही कह रही है कि जी वेस्ट में खुला है ताकि जो नॉर्थ के लोगों के पास एक ब्रांच थी, तो वेस्ट के जो लोग रहते हैं वहाँ पे उनको भी एक ब्रांच मिल जाएगी. Invited to a special preview, and I can promise you, this is the ultimate in sports retailing. The whole place has been given a new minimalist look with the company's signature colours of black and red. The first 3 floors have a huge range of sports clothing as well as equipment. अभी कहती है first 3 floors. First 3 floors का मतलब हो गया कि पहले के 3 floors. अब ये इसने जुमले की शुरुआत की है first 3 floors से, मतलब 1, 2 and 3. जबकि यहाँ पे सेंटेंस जो है वो खत्म हो रहा है 1, 2, 3 का. ठीक है, फर्स्ट 3 floors has sports clothing and equipments on this floor. ठीक है, तो has sports clothing की बात चल रही है यहाँ पे, तो यहाँ पर इसका जवाब आएगा clothing. ठीक है, आगे पढ़ते हैं. And on the top floor, there's a cafe and a book and DVD section. You'll find all the well-known names, as well as some less well-known ones. If they haven't got exactly what you want in stock, they promise to get it for you in 10 days, unlike the other store, where it can take up to 14 days. अच्छा, यहाँ पर एक चीज का ख्याल रखना है कि अब इसने ये जो 14 है, इसमें कहती है कि कैन गेट यू एनी आइटम विद इन डैश डेज, तो 10 डेज तो उसने बोला यहाँ पे, तो ये 10 आ गया. मगर उसके आगे एक वर्ड ऐड करती है अनलाइक. अनलाइक वर्ड ऐड करने के बाद वो पूरा एक जुमला बोलती है कि अनलाइक अदर
shops who can bring it for you in 14 days. ٹھیک ہے, who can get it for you in 14 days. تو اب اگر آپ unlike سے کنفیوز ہو گئے تو آپ 14 ڈال دیں گے, جو کہ جواب اس میں غلط ہو جائے گا. تو unlike ہمیشہ بہت کیئرفلی سننا ہے کہ جی unlike جب بولا جا رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے برعکس. unlike کا مطلب ہے اس کے اپوزٹ, ٹھیک ہے, اس سے مختلف. آگے سنتے ہیں اس کو. They cover all the major sports, including football, tennis and swimming. But they particularly focus on running, and they claim to have the widest range of equipment in the country. اب یہاں بھی کہتی ہے they particularly focus in running. Focus کا مطلب ہے کہ focus in running. Focus مطلب specializes. بھائی آپ نے پہلے میٹرک کیا, انٹر کیا میڈیکل میں, اس کے بعد آپ ڈاکٹر بنی. اب آپ کی اسپیشلائزیشن کیا ہے؟ آپ ENT ہیں, آپ نیورو سرجن ہیں. تو اسپیشلائزیشن جو ہے وہ سننے میں یہاں پہ فوکس کا, ٹھیک ہے. تو شاپ اسپیشلائزز ان اکوپمنٹ فار رننگ. اور آگے ہم آ جائیں گے تو یہ ہو جائے گا has a special section which just sells. As well as that, a whole section of the third floor is devoted to sports bags, including the latest designs from the States. If you can't find what you want here, اب یہ تھوڑا ٹریکی ہے. has a special section. اسپیشل سیکشن, اور اس نے ورڈ یوز کیا یہاں پہ ڈیڈیکیٹڈ ٹو. یہ سنونیم ہے اسپیشل سیکشن اور ڈیڈیکیٹڈ ٹو. which just sells, اگر آپ یہاں پہ لکھ دیں گے اسپورٹ بیگز تو آپ کا جواب ہو جائے گا غلط, کیونکہ جو سوال ہے اس میں صاف صاف بورڈ میں لکھا ہوا ہے کہ one word or a number. ایک لفظ ہوگا, ایک لفظ سے زیادہ نہیں ہوگا. تو اس چیز کا آپ کو ہمیشہ خیال رکھنا ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں پر آئے گا صرف بیگس. آپ صرف بیگس لکھیں گے اور یہ ہوگا آپ کا کریکٹ جواب, ٹھیک ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں جن کا آپ کو خیال رکھنا ہے, اور آپ اس کا خیال رکھیں گے تو آپ کا بینڈ جو ہے امپروو ہو جائے گا, اور ریکوائرڈ بینڈز آپ اچیو کر پائیں گے, اٹین کر پائیں گے. چلتے ہیں اگلے سوالوں کی طرف اس کے, اور اس پر بات کرتے ہیں مزید.